Noswaith dda, fy enw i bl6. Croeso i newyddion ar S4C. Heddiw, rydyn ni yn mynd i trafod y ddaeargryn yn Turkey digwyddodd wythnos yn ôl. Marwodd dros 47,000 o bobl yn y ddaeargryn erchyll yma. Drawon ni at Eva a Henley yn Turkey. Diolch Ruby, a dy mae llawer o bobl wedi marw o daeargryn yma. A llawer mwy yn gwella o anafiadau yn yr ysbyty. Mae pobl sydd wedi dod mas o Cymru, Lloegr a llawer o wledydd eraill sy'n dal yn ffeindio llawer o gyrff. Mae yna llawer o bobl ar goll a does neb yn gallu dod o hyd iddyn nhw. Mae hi'n drist iawn o'i wedi ffeindio helpu agwedd plant i oddwon. Mae hi yn ofnadwy. Rwy ti'n gweld, mae plant, oedolion a babanod yn marw yn dyddiol oherwydd yr orgrynau. Diolch am rhan o'r stori yna. Rydw i'n mynd i gofyn 2 gwestiwn. Diolch Ruby, beth yw cwestiwn gyntaf? Drina chi, beth wnaethoch chi pan dechreuodd y ddaeargryn? Roedden i wedi a trio dod allan o athled cyn i torri o cympo i llawer. Diolch am ateb fy ngwestiynau i. Nawr, am ein ail stori, byddwn ni yn mynd i trafod y gêm rygbi Lloegr yn erbyn Ffrainc. Drawon ni reilio cafn Lloegr. Diolch am hwnna, Ruby. Dyma ni yn un o'r stadiwm Lloegr, lle roedd rhan o'r holl gemau 600 wedi cael eu chwarae. Cosodd Lloegr i Ffrainc. Y sgôr oedd 50-30. Cafodd Lloegr gêm anodd yn erbyn Ffrainc. Ffrainc wnaeth chwarae yn arbennig o dda. Roedd y cars ar diwedd y gêm arbennig o dda hefyd. Llongyfarchiadau i Ffrainc. Hwyl fawr i chi gyd! Dyna'r newyddion am heddiw. Diolch. Hwyl fawr!